Akazi konyene. Wimanukira neza. Bona shamba. Bona pori, bona milima. Ekeka boss. Asigaye atanga akazi. Wow. Haguruka. Haguruka. Nushaka akazi none haguruka. Haguruka shaka. Ukoze bikuru. Urashoboye byose. Ubundi naho kuba kumesura cyangwa gukoropa cyangwa akandi kazi kose ugakora. Okay. Merde. Ushaka akazi, Jojo? Okay. Nkora ngaha. Nkora ngaha. Nkora aha, nkora aha. Ni umukobwa w'ibanga, sivyo? Aha nyene urubahutse uvuga ati ngushaka akazi mu rugo iwanje. Urubahutse navuze ngushaka akazi mu rugo iwanje. Sawa, umviriza rero. Ivyo nkora byose ni vyiza nabibonye. Ariko muri mwanya je sindi mu rugo, si muri urya mwanya, sivyo? Bijya vyaraheze. Sivyo? Ushaka akazi? Hama, ushaka akazi rero jewe ngene bigenda. Mu rugo iwanje si mu gwita, sivyo? Jojo, si mu gwita, umviriza. Inzira yakuze wayibonye, umviriza. Inzira yakuze wayibonye, sivyo? Mvira mu rugo, mvira mu rugo jewe barashama n'akazi ko atanga no. Narukritema nagize, mviraho jewe, mviraho je sinarukeneye, Jojo, mvira, Jojo, mviraho. Alo. None mwatoa mwana wawe. Yo, mana ya. Natoa muhungu. Alo? Alo? Yo, Abashayi. Nibiki kumba rumwe ngo umeze neza? Oya, Uri kuvugana nande ngani nubwo warinze kuja kwinyegeza ngo uvugane? Yasinigwe cyane nari maze ngaha no turavugana gusa. Tukiri ngorane. Asha. Je nta ngorane nkeneye, nta n'ikintu na kimwe je nkeneye kumva, nkeneye gusa kumenya abana bakabana. Mwari no munsi yo bagiye, mwari no munsi yo bari. Je nta n'icyo nkeneye kumva, nta na kimwe nkeneye kumva. Icyo nkeneye kumva n'abana banje gusa bari hehe. Mwebwe babiri ni muri ngaha mu rugo murazi yo bari. None n'uyu wanje, none mvuga iki? Uyu wanje nawe nyene ntawe mbona. Iyo aba ari umwe wari kuvuga hagiye None ninde bose. mwebwe babiri mujeje iki ngaha mu rugo? Nikihe mujeje? Dufashanye kubarondera. Mufashanye nande? We, uri kwishura nande? Uri kwishura nde? Ivyo navyo zijewe. Egera ngaha. Dufashanye kubarondera. Abo nk'abavyeyi. Umviriza, umviriza. Je mvyuka ngaha ngenda ku kazi. Nja kurondera ibyo muryango mwe nyene ngaha indani. Akasuye wakazanye. Umviriza, naramuzanye n'ivyo. Ariko niwe guranuka kubera abana. Ikintu Dufashanye iki tubarondere. Fashanya kujya muhora mufashanya mwebwe cyo n'ibindaba. None Gusa icyo nzi wewe n'ubu niwe muzi abana banje bari. Sheila. Ibyo wewe nakubwiye byo kuzana uwo mwana wase kumva. Ubu ntahora nirira inyama, umuceri, ibiharage, ubu niko ndagira ibitumbura n'ivyo. None famba ndakubaze. Erega ubu buzima si ubuzima buzuri. Kandi uyu mwana twari kumureka hajya warabaga kakawunyamaga kawubaga bien. None kajya aho ni kavuye kajya twase. Ka ega karya. Karya nibyo ukunda kubera karya abana secret kakonyeka. Umva nakubwira ikintu kimwe yasoni. Jewe sinokwemera kuba mu buzima. Beti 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 ngwano ngwano ngwano. Unywa amazi shayo. Nuzega Imera amazi. Nari nyotewe. Mushenzi. Ubuzima bwo kugusega amazi wewe. Ni hatari. Maisha ya Bujumbura ni problem. Sasa pamba erega wumviriza. Chakuye hasi muze ndakiogota. Jewe ibintu wapi pe? Ako kana ibi none uwo mwana tumaze iminsi ingatu tujya mu mirabara tujya mu ibarabara. N'uwo mwana dupfiriye ko akaronka ikibazo akagwara tomugira iki? Petit merci beaucoup. Umviriza imani zo kuwezagira. Uzogenda mwijuru na WhatsApp vuga amena. Merci sana. Umwana wabanje mu juru na WhatsApp. Nikabono. Merci lakini. Umviriza leo pamba. Erega aka tulikaokoa. Na Mungu alitupatia mapoint c'est vrai. Ngakoze bya bien. Hariho point Imana itanga n'izindi idatanga. Nagari point ndi point. None. Iyi. Ntuze ntibashaka tugasiga bakishe kweri gashira. Ega gashira twovera gukuri. None agapfa, Yesu wani yapfuye aduga mu ijuru. Zamba kuwa na moyo wa upendo. Wapi, je ubuzima sinabwemera vraiment, jamais de la vie sina amandazi n'ibitumbura. Shauri yako. Ndekere igitumbura. Na wewe kukuka. Ndekere igitumbura. Fresh mute. Woko bono. Ahubwo uriro. Kandi ya mambo yako we. Ayo pamba. Shauri yako. Hamwe wowe uduhava ufise amavyi mu mutwe. Sasa mzee, ngoja sasa. Tutafute chakula cha kukula sasa. Reka mimi nishakufa na njaa. None amahera wayamaye? Batabonetse mwebwe Uba babiri. n'uwiwanje camenye iyo bagiye bose, tufashanye kubarondera nk'abantu bakuze, abana tubaronke. Batakaye muri he? Twari n'abana ntibagiye. Batakaye muri he? Mwe wari hegeye bana batakaye? None wuciye tukinga. Oh, abana bo bacunga gute? Abana barakina hariya Bakina n'abantu, no si abana. Bashere, reka tufashanye turondere abana, reka ishavu. Suze, aha mumaze iminsi mukina imikino y'ubuntu by'ubwana bwana ngaha mu nzu bidatahuritse. Mumaze iminsi mukora byose ngaha mukabona ndatekereje, ariko ku kibazo c'abana, iyi mitwe yanyu ku kibazo c'abana, ku kibazo c'abana muzombona. Reka ishavu. Muzombona kuri Sheriba na Destin, muzobona jewe batabonetse muce mwimuka ngaha. We nawe utanga uburofa, nurokoshaka kunyica. Kusomba manani kule mamivu. Uyu mwana ejo hehe, ejo igihe twagiye gusoma umucanga munahamwe, ntitwamusize ahantu dusanga yahwereye Kashonje kasha kufa na njara. Ntiwamuhaye ivyera? Sheri, kura kura. Aho sindimo, nzopambana na hari yako. Ni ukuri kw'Imana, jewe nkasosubira kuduga nkamanuka kubera umwana aka gace gahindukira ino. None pamba we. Pamba bitugani, wewe wakuvye umuzane niki? Mbona ko mukari. Mukare kitugani, uwo mwana atuvuruga mw'ijoro ntituryama, karara karira karinyako kakisoba, usigaye unuka amavyi. Ukura nitukana hivyo pamba. Urangubita. Pamba. Urangubita. Ndakopeka unanisahau wewe. Ima cenda kubita. Otaka kata ndakupiga Ima wewe. cenda kubita kabisa. Kamushenzi kamuchanduka. Aho wara wigira umuntu atari tugira kwa mabuja ngubita umutwe umwe pa ucugwara estomac. Ugira gute? Ucugwara estomac. We pamba attention avec moi, s'il vous plaît, Thomas. Nanje atasi. Weye. Vuza ari hano umenga nanje n'agafaransa. Ndafise shababizi. Nje ndari fise. Je shavu igifaransa coduga kikadukamarwa ngo ah. Uramu. Exemple. Uriko urankubita je? Nuze. Ndakudugiza ifaransa ngato. Mina wewe. Mina wewe. Tuvuge igifaransa. Bonjour, good afternoon. Nani good afternoon? Weye mushenzi. Eh, ça va bien, ça va. Comment t'appelles-tu wewe? Je suis garçon. Uterere wewe. Ndakagunda. Eh? Verbe. Verbe manqué. Wababati we. Wa baba yako. Kabido. Ya njakabido je. Njakabido. Eh. Je nusanje ndakabido. Unanikanga we. Je nusanje ndakabido. Famba. Ndakome. Wanitafute mtu. Unutse ndakabido. Urakabidora nyoko naso wa mugesera. Mushenzi we. Uragapfa wiseguye ibuye. Kauterere we. Kamushutu. Ona kisi kako. Ona bunde Famba. wake. Famba. Au nikunyang'anye ngazi yako. Jana yuko kanga yangu. Wayiguze wewe. Ikadeba kadogo basi. Nikupe. Kadogo kabisa. Ndaguha igitubura cyane. Niko jamaa yangu. Ega turakundana natwe tunadushukana imisi yose tugatukana ngo niko mavi niko matara kama ya nini. Just niko nagitumbura ndaguha. Uko rafiki yangu. Chemfa. Samba famba. Akira naguha hamwe wisha wigirisha. Aka kadogo. Kanka. Nyongeze basi. Chemfa. Ujya vuba kumenga hari ibitumbura wazanye. Niko kamotifisa kamoteri mu nda. Cyangwa ufite kamodification. Nipe kakaranga basi. Nakunda guha. Nipe tutano basi. Sindaguha. Au nipe. Ndakomeke. Ah, nabwe. Ya. Uyo mwana uraduga umanuke nawe. Ahubwo uzohava umufata ku ngufu. Mie. Nyo. Kadogo na wewe, tunacheka kuona wewe mama. Basha, ndabona mwino nzu hagiye kuba ikibazo kabisa. Sinzi ingene ngiye kubana na papa Sheira, abana batakaye. Nari nzi ko ngira nice Sheira, none n'uwanje bose nta n'umwe mbona hano. Sha, papa Sheira azohava anyica kubera abana, ariko kugira mbe mwino nzu ufise amahoro. Ifoko nica papa Sheila sigarana iyi nzu, ko n'ubundi ndabona nta bundi buhinga kabisa. Najya we wabaye imayibobo déjà, kandi imayibobo y'umukobwa uzohava ukorora inda, uzohava usambana, yani wewe uzohava uba ikibandi kirara kimwe kitabaho, kandi wowe ahubwo no kuroga uzoroga. Ubu ubuzima bwo uracamo ufise imyaka ingahe? Ubusaza bwawe ntuzoroga we. Niko niyumvira imisosi nawe urankubita kwa mabuja, ng'inyama, ng'imuceri, ng'ibiharage, ahubwo wewe umunsi uzokura uzonyibagire. Ewe braza, ewe Yes, wesh, weshe, ewe, weye, yorofa, ewe, we yaso, hamagara uwo Amaki. Hamagara uwo muhungu. Inde. Hamagara yorofa ndi kurema. Ewe, Uramuzi yagize iki? Muhamagare. Inde. Ujya mugabo yega ndamuzi ujya. Yitwa gute? Ntawe nzi, muhamagare he kararenganye kuri ahe arekegera. Sasa we ni mambo gani? None ubu buzima urabyemera tubugume? Notugire gute rero? None hego uwo muntu atabuze ngaha ndamuzi hajya kwa mabuja. Gute? Wa ako gahungu nakibuka ni kamwe. Namaze kukubwira ivyo gukora, we nawe sinco ushaka. None ega nkeneye n'amahera. Papa Sheila. Papa Sheila. We nibikiwe. None ko winjiye ngakora amazuru manini hakihongereka ko movement. Niki kushaka? Sheva. Cyanje kubaramutse. Uramusanga. Uramutse ndakeneye indamutso Mbo yiwawe. ukeneye kuramutsa abantu ugenda muri Ushaka ko Brazil. nkatwe cheval ibyo wakoze ntibikwiye ushaka jewe. None wewe Ushaka ushaka jewe? Mabuja we Mbiriza nakubwira, sigara kubona mu nzu yawe. Yinge kwanza. Mabuja nakubwira. Atuma nyica. None nk'uyo Ibyo yankoreye. None uko mwitenga umuntu arehe mwaremu. Jewe ubiriza Nindira kwanza mama. Jewe sindaba uburebure. None Sindaba uburebure. akugurusha Nimba umutwe ariko nawe. ndayihagarara. Jesse shaka ikesi. Mbiriza cheval. Rindira rero. Tubahane. Ibyo ni biki muri bumwe? Ibiki? None aho ushaka. Jewe mureke Reka jewe. mabuja. Mbiriza. Reka ko Azokwinjira mw'inzu narapfuye jewe. Nakuzoka. Ashaka kwiga Nibiki? Nibiki? Nibiki nawe? Ibi nibiki? Ibi nibiki? Papa Sheila. Papa Sheila. Suza nibiki? Umviriza. Suza nibiki? Papa Sheila. Jewe uyu muhungu azozagaruka mw'inzu hari jojo cyangwa jewe narapfuye. None mwe ucumukubita rero. Ga, eske, kuguma kubuza amahoro nibiki? Agatunga nibiki? Nta muntu Ahari ahari. Suza, ndagukubita. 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 Ndamubonye mbona ibibi Suza, byose. ndagukubita. None ushaka kurwana n'umuntu akukuri uburebure. Suza, Si hamwe ushaka ko wowe. Suza gira Sigara imbere. umunyakibinjira mu nzu yanjye. None Suza gira imbere. Urumva? nkunyene ni mwamwangiye kugira. Famba. Ugwaho ndamwanga numva umengo no kumudaha jewe nomudaho uyu muhungu. Gaha ni wanjye. Gaha ni wanjye. Sinamukeneye mw'inzu. Sinamukeneye. Azokwinjira nk'aho narapfuye nabaye amayiti. Ego. Maiti mara kuruma uti. Eh. Ufe mara kuruma uti. Yego. Wewe mwe wasaze uyu mugore wa mbere. Reka gatabuta. Reka ndakwereka. Jewe sinkeneye. Turi ndakwereka. Ndakwereka. Mureka nyice. Famba. Wewe gata guma hamwe. Ndakwereka. Ndakuja menye, ndakuja menye. Ndakuja menye. Ndakuja menye. Ashobora kwigaya kuko imbere yawe. Rindira kwanza. Ubu no, shefa, no, Rindira kwanza. Famba, famba. None ahungu umugore wawe. Aha ni mu nzu wanje. Umviriza. Umwana wanje abizi. Je no kwica. Hariho umunsi nzogufata. Birakuraba. Hakuniga haguheza wenyine Oya ubwawe. rero. Je, Suza. Suza, je no kumena. Nta wundi bazica. Nta wundi bazica jewe umwana. Mwe mwasaze mwe. Nta wundi mwana bazica. Nta mwana bazwica ngaha. Gatabuja reka kurwana Okay, ndi imbere, ndi imbere. Jewe nomubona. Ndi imbere sinakujanira. Mbisi. Reka ndakujyana aho. Ndi imbere sinakujanira, ndi imbere genda. None ashaka umugore mugumu. Ndamwanga gushika ndamubona. Urashobora kumara amatwi imbere y'abantu. Jana mwisumu cheval. Hinge kwanza. Umwana w'iwanje. Umwisumu? No mwisumu. Isumu. Ego. Ico mazi jojo no murya inyama mbisi bose. Jeje mbe wabaye iki? Uri vampire? Ego. Unyinya mabisi. Nguyu. Urugero ugezeko. Kumbwira ko wohisha umuntu mu maso y'iwawe. Ego. Ku mwana Wabaye w'iwanje. umwicanyi. Samba kuri ukuboko ni cy'umuntu. Reka ndakwereke. Unye. Samba kuri ukuboko ni cy'umuntu. Wicumu. N'umwana wanje mwaramwishe yarapfuye. Urashobora kungaya imbere y'umugenzi. N'umwana narahevye. Imbere y'umukozi wo mu nzu ukangaya nk'uko. Bazogende bicara ahe mu nzu sindabakeneye Samba kandi. bisa gatoya. Samba Oya. bisa gatoya. Samba reka gutuma umugore Reka angaya. kurwana sibye. Ako ndatabuja nireke ndatabuja. Ache magu. Nasohoke hanze. Uche maguru wanjye. Namvire mu- Uche maguru wanjye. Namvire mu nzu Ndeka kubo. Stefani. Ndeka. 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 Ndakwereka, ndagukubita, nkubita shoki, nkubita shoki, nkubita shoki, nkubita shoki, ndakwereka. Mama shoki, Papa shera mbe wasanze gasa. Namubona Jojo wewe. Wacha abandi umwana wanje sari babi. None iri kofe bambana si. Bagume hariya sinkeneye kubabona mu nzu yanjye. Sinkeneye kubabona mu nzu yanjye. Urangara imbere y'umukozi. Kabisa. Nimugende. So Chevale. Namara amaje imbere y'umukozi wo mu nzu. Chevale sinabigenda. Turi kumwe turi babiri ngaha mu nzu. Ababi bose, abanyakibi bose abari. Turi kumwe ngaha turi mu nzu je nawe. Hariho umwe uzobwera famba akaba adahari. Uwo munsi niho uzobona gico ndico. Kandi basurana kw'ivumbi binjira. Sinakurenga. Okay. Nimba n'umugore mw'iyi nzu nzobereka ibara. Nawe nyene hijya ko kugera gufata wari gupfa. Umviriza. Ujya muhungu sinkeneye kumubona ngaha. Hariho uwundi mukobwa wewe. Databuja yari kugukubita ingumu nkakagusatura umutwe wakugira ibyo. Asatura umutwe. Nzobereka ko n'umugore mw'iyi nzu. Abanyakibi bose abanyakibi ngiye kubera. Fata n'ingumu wifitiye wewe. Ko ataco wamugize. Cawe nawe ndakujanira. Yingo ndakwereke je si kina ca ndagukubita. Mwana mugwana abantu mukuzi. Yoho yangumye wowe yafashe. Nako nyene kajya gatipe ikamutuka bajya oyaye databuja umviriza habwo umviriza office imana wewe angekuye hapa ange Teuja nyonyi chega hujya databuja ari gihe yaje hajya aramuvugira bivuga yuko yena databuja akivuga uri seriye apana umviriza rero ndazi ko wazi ko nimba ninde kare uje mu mama ninde ni Suzana ujya mutipe niwe yamukorera inda iyo ndanze numva ngo yapfuye nuwe nyene habwo ukuna Mungu we ariko ubu cyarakemutse nagikura na mada ega narinda mfise ngo yoyimwe urari shetani weye agari shetani umwe weye ugero kudufasha ubuzima je naburambiwe niruse kuyinya uri siri ndi serious yo dufasha yo dufasha muje we tsamba famba we pitia kandi wewe utewe n'umuzunye bishauri yako bila kushauri yako nk'ubu araducitse nk'ubu akiro kazo none tumufate akiri umwana ntumufate tugana umuntu yagiye aho akiri tugana twiruke iruka wewe kaje visa kamoteri mu maguru ahubwo ufise akamoteri mu kabajaji ufise bajaji mu ndiko na moteri ya bajaji ku miguru wewe iyo moteri ugiza ndakwemeze nyemeza vuga su Suzana su kandi su mushenzi mimi nakwenda sana wewe ukaba ufise moteri mu maguru sasa tugire gute mtu wangu nabyo twogira ahubwo uyo mwana sinzosubira kumuterura akagazogira hiri kanachokesha kana nyama kila siku urazi imisuzi kasurenga nibyo nuje karasura kana nyamba reka yumviriza imisozi bijombo kila siku amandazi ivyema kabura gusura gute kunyamba nyamba mu gatondo gasuza umusuzi cyangwa ari bimenye sasa rero nibaza ikintu urabona kanywa igitumbura kimwe kanywa kikombe cha mayi karasura ngo kana ahubwo ubuzima naburambiwe shaje narushe ubu bwanwa busega budafise twa ni hatari ahubwo nanjye ngiye kuza ndasura.